Já, við skulum þá halda áfram með kafla 2 og 3. Við erum komin hérna í arithmetic-hlutan. Þessi reikni aðgerðir. Og við notum þessa reikni aðgerðir sem við þekkjum vel, þar að segja plus fyrir samlagningu, mínus fyrir frádrátt, stjörnu fyrir margföldun og deilingamerkið fór eða slashmerkið fyrir deilingu. Og þessir virkjar eru kallar á ensku operators en á íslensku kallar á sérstætti virkja. Og hér í dæmi við ætlum okkur að seta reiknum þetta eitthvað margfaldi og geyma því einhverju breytu sem heitir total weight, þá munum við það í svona gildisveitingasegðum, þá eru svo breyta sem við erum að breyta gildi og hún er vinstra megin við gildisveitingarmerkið. Hérna er sem svo sama sem merki nota sem gildisveitingarmerki. Og við segjum hér total weight er sama sem one weight sinnum number of bars. Þannig að hér erum við að framkalla margföldun. Þar sem að one weight og number of bars eru raunverulega þolendurnir. Það sé að þeir eru þolendurnir fyrir þennan margföldunum virkja. Og niðurstaðan er sett í þessa breytu total weight. Nú, þessa reikni aðgerðir er hægt að nota við sérhverju breytu sem er af númerísku tagi. Og þolandi þá, eða það sem ensku heitir operand, er tala eða breyta. Breyta sem er þá númerisku tagi. Og það er þetta gerður sem greinamunur og annars vegar þessum operator sem er virkin og hins vegar þolandanum sem er operand. Ef við fyrir tilbaka hér, operand er þessi breyta one weight og number of bars. Operator er sinnum. Á íslensku tölum við virkja sem sinnum og þolendur sem one weight og number of bars. Nú, niðurstaðan af því að beita svona virkja, hún fer eftir því hver tagið á þolendunum er. Til dæmis ef að báðir þolendurnir eru taginu integer, nú þá mun niðurstaðan vera integer. Ef annar eða báðir þolendurnir eru af taginu doppul, þá mun niðurstaðan verða doppul. Mikilvægt að gera sér grein fyrir þessu. Það er skipti máli hver tagið af þessum tveimur þolendum er hér. Ef að tagið er integer á báðum, þá mun útkoman úr þessari segð, það er að segja úr þessari margföldun, verða integer. Ef að hins vegar annar þeirra er doppul, þá mun niðurstaðan verða doppul. Þannig að ef við tökum hér dæmi, ef við skilgreinum hér þrjár breytur af taginu doppul, doppul divisor, dividend og quotient, við gefum divisor gildi 3 og dividend gildi 5, því að hér erum við að gefa divisor og dividend sem eru doppul, breytur af taginu doppul, gefa þeim heiltölu gildi, en það er allt í lagi vegna þess að við getum sett heiltölu gildi inn í rauntölu, við erum búin að fara yfir það áður, og svo beitum við hér deilingarvirkjanum, segjum quotient er sama sem dividend deilt með divisor, og það sem við erum þá að gera, við erum að deila hérna 3 með 5, 3 deilt með 5, og fáum þá út 1,6666. Og þetta getur því þess að prófa að skrifa lítið C++ forrit sem að skrifar út niðurstaðan á quotient eftir að við erum búin að framkvæma þessa deilingu. Og niðurstaðan getur svo sama ef annaðhvort dividend eða divisor er af taginu integer. Það er sem sagt nægilegt að annar sé raunverulega doppul. Ef til dæmis dividend er doppul og divisor er integer, það fáum við út doppul hér.
sem því það verum að setja dobbultölu inn í þessa kvotientölu. Við töpum engri nákvæmni hér þá. Það sem þarf hins vegar að passa sig á, það er þegar maður er að beita deilingu með integertölum. Vegna þess að ef báðar tölurnar, bæði teljarinn og nefnarinn, munið tel, úr hérna starfræðinni, teljarinn er á toppnum og nefnarinn er fyrir niðan strik, þá fáum við niðurstöðu sem er líka integer. Ef við deilum sem sagt integertölu með integertölu, þá fáum við integer niðurstöðu. Og þetta sem gildi hvað sem að við erum með breytur eða tölur fasta. Þannig að við sjáum hér svipadæmi áður, nema það að nú erum við að skilgreina þessa breytur, dividend, divisor og quotient, sem integer. Dividend er 5, divisor er 3, við framkvæmum deilinguna, þar að segja 5 deilt með 3, og þá fáum við töluna 1, en ekki 1,6666. Vegna þess að integerdeilingin, hún mun ekki reyna að ránda niðurstöðuna, að hækka upp eða hækka niður. Einfalt að það sem gerist er að tugabrotið, það sem er fyrir aftur á komuna, það er, því er hent. Og þessuna verður niðurstöðan 1, en ekki 1,6666, það er sem sagt 0, það sem er fyrir aftan komuna hérna, 0,6666, það tapast. Þetta er mjög algeng forritunarvilla. Man þarf að passa sig á þessu í þegar man er að beita deilingarvirkjanum, að ef maður vill ekki tapa tugabrotinu sjálfu, þá þarf maður að sjá til þess að minnsta kosti annar af þolendunum inn í deilingarvirkjan sé dobbeltala. Nú, þetta getum við hreinlega prófa, við skulum prófa þetta. Það afrita þessar setningar hér. Fara með þær inn í CodeBlocks. Ég sjá þau, hérna er ég búin að búa til svona template fyrir lítið forrit. Include IOStream using namespace std. Ég er búin að skilgana hérna mainfallið. Og slaufið sem ég opnast og slaufið sem ég lokast og nú vantar mig bara setningar þar inn í meinfællinu. Hvað þá meinfællið að gera? Ég ætla að afrita þetta sem ég kópiraði. Ég fæ nú einhverja skrítin ták hérna með. Skulum bara henda þeim út. Ég afritaði þetta úr PowerPoint skjalinu. Svona. Nú þarf ég bara að geta skrifað á skjáin hvert er innihaldið á, hvernig segja bara, quotient, að innihaldið á quotient, það er það sem ég hef áhuga á. Sendum þennan fyrst hennan textastreng út á cout og svo sendum við aftur gildið á quotient breytunni. Og ef við ekki að fá nýja línu hérna í lokinn. Prófum að þýða þetta. Þetta þýðist, við sjáum það hérna fyrir neðan, compiling and linking, nú zero errors og keyrum. Við erum að framkvæma 3 deilt með 5. Þá sjáum við hér, quotient er 1. Quotient er 1 en er ekki 1,666. Vegna þess að hvoru tveggja, báðir þolendurnir hérna, eru integer af integer tagi, og integer deilt með integer skilar af sér integer, þar að segja, skilar ekki þessi fyrir rauntölu. Ef við einfaldlega breytum þessu hér í dobbul, þar að segja, yfirlýsingunni á breytunum, þá ættum við að vera í lagi. Prófum að þýða þetta upp á nýtt. Keyra. Og þá sjáum við quotient er núna 1,66667. Þannig að þetta er mjög mikilvægt að gera sér grein fyrir því, fyrir þessari virkni vegna þess að hún, þetta kemur stundum upp að forritarar að gera þessa forritunar villu að þeir deila með tveimur integerþolendum og þá færum maður ekki kannski þá niðurstöðu sem maður bjóst við.
Nú, það er eitt virki sem að maður getur notað til þess að skila afganginum af inntekadeilingu. Og þetta er virkin prósent. Þetta er sá virki sem að heitir í stærðfræðinni mod. Þetta er mod virkin. Nú, hér er sama dæmi að við skoðum áðan, þar sem við vorum með dividend og divisjör og já, áðan hér þetta quotient, hérna heitir þetta remainder. Þannig ef við viljum til dæmis fá afganginn úr deilingu með því að deila 3, 5 með 3, nú þá ætti afgangurinn að vera 2 vegna þess að 5 deilt með 3, það gengur einu sinni upp. Einu sinni þrýr eru þrýr og afgangurinn er þá tveir. Þannig að prósentu virkjan getur maður notað fyrir módulus. Og hér eru dæmi um integradeilingar. Hérna erum við að segja 12 deilt með 3. 12 deilt með 3. Það eru jú fjórir og það er engin afgangur. Þannig að 12 mod 3, ef við lesum þetta þannig, 12% af 3 því 12 mod 3, það er 0. Ef við hins vegar með annan dæmi hér, 14 deilt með 3, það gengur 4 sinnum upp, 3 sinnum 4 eru 12, afgangurinn er 2. Þannig að 14 mod 3 gefur okkur 2. Semst við höfum hérna áhuga afganginum eftir deilinguna. Og við gætum jú prófa þetta hérna hjá okkur. Eina sem við þyrftum að gera er að breyta þessu aftur tilbaka í int. Og þá er það reyndar ekki quotient sem við erum að fá tilbaka, en það skiptir ekki öllu máli. Breytum þessu í módulisvirkjan, þýðum og keyrum og fáum 2 sem svar. Nú, það er ágætt að nefna það að þegar maður er að skrifa svona reikningseðlur í forritin eins og C++, þá getur stundum verið betra að setja inn bil á milli til að gera hlutina læsilega. Sumum finnst læsilegra að hafa bil. Hér er til dæmis spurningin hvort er læsilegra að lesa hérna x plus y sem setja með engu bili eða x bil plus bil og svo framvegis. Auðvitað er þetta bara persónubundið, en það er ágætt að hafa þetta í huga að það skiptir engu máli hvort við setjum inn bilið eða ekki. Munið að þýðandin, hann ignorerar öll bil. Það skiptir þýðandan engu máli hversu mikil bil við setjum inn. Þannig að það getur verið að það sé þægilegra fyrir okkur sem skrifum forritið og líka þá sem að koma til að lesa forritin seinna meir að hafa bil á milli til þess að gera kóðan læsilegri. Nú, síðan er mjög mikilvægt að hafa þessar forgangsreglur á hreinu. Það sé forgangsreglur, precedence rules, fyrir virkja. En þær eru algjörlega það sömu og við höfum lært í okkar stærðfræði námi. Það segja eins og til dæmis bara í algebru. Já, hvað á ég við hér? Ég til dæmis það að sinnum og deiling hefur hærri forgang heldur en pluss og mínus. Til dæmis í þessari segð hér, x pluss y sinnum zeta, hvort er plussin eða margföldunin framkvæmt á undan? Já, ég sagði að sinnum og deilingum hefur hærri forgang, það þýðir það að fyrst er framkvæmt y sinnum zeta og niðurstaðan því er lögð við x. Önnur leið sem er stundum notuð til þess að minna mann á hvort á að gera á undan er að segja pluss og mínus skiptir liðum. Það er að segja plussin hér skiptir þessari segð í 2 liði. Annars vegar er liðin x og hins vegar er í liðin y sinnum zeta. Og þar með er ljóst að það þarf að framkvæma fyrst y sinnum zeta áður en að niðurstaðan er lögð við og síðan niðurstaðan er lögð við x. Eins og við sjáum hér, y is multiplied by zeta first. En ef að við viljum ekki þessa virkni, við viljum af einhverjum ástæðum leggja y við x áður en að niðurstaðan og síðan margfalda niðurstaðan við setju, þá þurfum við að beita svigum, bara eins og við gerum almennt í algebru. Þannig að svigi
eitthvað sem við getum sett inn í okkar reiknisegðir eða svigar. Nú hérna svona nokkuð dæmi um stærðfræðilega formúlur og hvernig við myndum skrifa þær sem C++ reiknisegðir. Hérna b í öðru mínus 4ac. Þetta ættu að kannast við úr lausn á annarstigsjöfnum. Við myndum skrifa þetta í C++ sem b sinnum b. Vegna þess að það er engin virki beint sem við höfum til að setja eitthvað upp í annaveldi. Þannig að við myndum segja b sinnum b. Og síðan mínus 4 sinnum a sinnum c. Og aftur pluss og mínus skiptir liðum. Þannig að við þurfum enga sviga hér. Það er b sinnum b sem er framkvæmt. Og 4 sinnum a sinnum c sem er framkvæmt. Og síðan er niðurstaðan að 4 sinnum a sinnum c dregi frá niðurstaðan að b sinnum b. Hér er x upsilon pluss zeta. Það sé x sinnum svíin upsilon pluss zeta. Og þann við myndum skrifa það einhverjulega á sambarilega máta hér. Nema við verum náttúrulega að setja sinnum merki hérna sem er okkar stjarna. Einn deilt með einhverjari segð fyrir neðan strik, þá myndum við segja einn og svo deilingamerkið og síðan allt fyrir neðan strik í sviga. Við verum að passa okkur að hafa allt inn að sviga vegna þess að annars myndum við eingöngu framkvæma einn deilt með til dæmis x sinnum x. Og fara síðan að leggja þá tölu við x og 3 seinna mér. Þess síðar. Og sama hér í lokin a plus b deilt með c minus d. Þá erum við að passa okkur að hafa þarna sviga. A plus b er eitthvað sem við framkvæmum fyrst. Og síðan c minus d. Og beitum síðan deilingun í lokin þegar við erum komin niðurstaðana á toppnum og niðurstaðana fyrir neðanstrik. Nú það eru nokkrar segðir sem að koma svo oft fyrir í C++ að C++ reynilega býður upp á svona short tangent eins og það heitir ensku eða við getum kallað það svona hraðritun. Svona hraðritun að virkja fyrir þá. Til dæmis er mjög algengt að sjá í forritum að verið sé að hækka einhverja breytum eitthvað gildi. Eins og til dæmis að hækka hérna, hér er dæmi með það sem verið að hækka breytu sem heitir count. 2. Þá segjum við count er saman sem count plus 2. Þetta höfum við séð áður að við, það sem við, þetta er gildisveitingasegð og við reiknum fyrst upp úr segðinni hægra megin. Count hefur eitthvað gildi á einhverjum tilteknum tímapunkti, til dæmis gildi 5. Og við leggjum 2 við 5 og fáum 7 og sú tala er sett inn í breytuna count. Þannig að við erum raunverulega að uppfæra breytuna count hérna, hækkana 2. Munið að það er með vinstra megin við gildisveitingar virkjan, það er það sem við erum að breyta. Nú, C++ hefur sem sagt shorthand eða hraðritunarmöguleika fyrir nákvæmlega þessa segð þarf að segja, count plus sama sem tveir. Í stað þess að skrifa count er sama sem count plus tveir, það er nákvæmlega sama virkni. Þannig að við sjáum að fyrst kemur virkin sem er hægra megin í gildisveitingar segðinni, gildisveitingasetningunni og síðan kemur gildisveitinga virkin. Það er að segja count plus, það er plusin sem er hér, hægra megin og svo sama sem tveir. Og þetta er hægt fyrir alla reikni virkjana eins og hér er dæmum sinnum. Hérna verið að segja bónus er sama sem bónus sinnum tveir. En það er hægt að skrifa það einfallega sem bónus sinnum sama sem tveir. Aftur er það virkin sem er hægra megin kemur fyrst og síðan er að gildisveitingar virkin. Og hér eru líka dæmi um deilingu og modvirkjan. Þetta er að gera sér fyrir allar reikni segðir, að nota svona hraðritunar möguleika. Svo er bara spurning hvað ykkur finnst vera læsilegt. Finnst ykkur læsilegra að skrifa þetta fullum fetum eins og hér, count er sama sem count plus 2 eða count plus sama sem 2. Og þetta er oft persónubundi og við möttum að sjá að það eru þetta ýmsir möguleikar oft, ýmsir mismunandi möguleika til að framkvæma eða skrifa ákveðnar útreikninga eða segðir í C++ og þið verður bara sjálfa að finna þá út hvað ykkur finnst vera eðlilegast eða læsilegast